Udah positif? Udah positif. Mana si Bella? Jadi dia bilang gini, Hah? Hari Minggu mau datang. Oh. Wah, berarti langsung pernikahan. Lah mau ngajak tukang ukur. Wah. Waduh, waduh. Waduh. Ini bikin parah lagi. Kalau kira-kira memang Masalah si Bella. Ya, kayaknya kita kan anak buah dia, ya kan? Iya. Kita di bawah naungan Pak Lurah. Saya sih setuju banget kalau Pak RT sampai jadi kawin sama si Bella. Wah, lu setuju? Jelas dong. Orang kita dukung dia kok. Kalau bagaimana, Per? Mau belain siapa? RT. Kan dia suka sama si Bella. Kalau menurut gue sih, nah, dibawa ke pasar aja. Nggak bawa pasar apa? Ini anak yang mana sih? Ini mertua gua lagi ngomong. Ini udah hampir parah nih. Lebih parah hampir parah apa RT nih. Mati aja lu, Nur. Nih, bilangin. Mertua gua lagi ngobrol masalah Pak RT ini. Sama si Bella. Lu dukung nggak kalau dia kawin sama Pak RT sama si Bella? Gua setuju. Ya gua sih setuju aja. Itu kalau dagang di pasar kan pasti dapat duit kita. Lah, kagak nyampe. Ah, ini anak bener-bener parah udah ya. Lah ngomong apa gua? Lu sih payah lu. Yang payah lu gua. Oh, parah udah. Maksud gua begini kan, kita kan bertiga. Iya. Kalau kita bagi rata hasil dari orang-orang di pasar masih kita enak. Ini. Kita sih nggak usah ikut. Ini Nur, masalah budek mah nggak ada yang nurunin. Iya nggak? Lah budek pindah. Udah dah, ya. Terus sekarang berhenti aja jadi ansip. Maksudnya? Kesian udah kita diseksa sama RT, ditambah lagi seksa sama dia. Matiin aja gua berdua, Nur. Ini mah jadi bicarain bukan soal itu, bukan soal kerja di pasar, bego. Nih. Maksudnya mertua gua nganjurin sama gua, setuju nggak kalau Pak RT kawin si Bella? Kalau menurut gua sih mendingan begini, Le. Bagi tiga ya di pasar ini. Kita jodohin aja sama Pak RT. Nah tuh balik dah. Baru denger dah. Si Bella tuh udah asik deh kalau misalnya sampai sama Pak RT daripada diduluin sama orang lain. Ininya lagi diomongin dia. Ganti Nih, gue rasa mengenai soal si Bella, ya sama Pak RT juga nggak bakal jadi. Masalahnya? Sebab Juragan Amir mau ngelamar nih sama Pak Hendrik. Perempuan itu ada wewenang sama Pak RT sama kita, ya kan? Duluin ngelamar, buat apa takut-takut? Ya kan dia orang kaya, orang mampu. Kalau Pak RT mah ini bisa jadi dia teman si Bella. Gue lah tadi gak begitu ngomongnya. Saja pindah, sebab dia RT. Takut betul nih. Ini Pak RT, saya terus terang aja bertiga ini lagi ngomongin sama Pak RT. Saya setuju banget kalau Pak RT kawin sama si Bella. Ini nggak setuju. Lo aku aja tadi dong lo bilang lo nggak setuju kalau RT sama si Bella. Ini si Bella sama lo. Nggak beributin. Udah positif. Udah positif? Udah positif. Mana si Bella? Jadi dia bilang gini, Hah? Hari Minggu mau datang. Oh. Wah, berarti langsung pernikahan. Lah mau ngajak tukang ukur. Wah. Waduh, waduh. Waduh. Ini bikin parah lagi. Kalau kira-kira memang mesti diukur sih. Diukur aja Pak RT. Hah? Diukur aja. Tingginya berapa, badan Bella, terus kira-kira sama Pak RT mau cocok nggak? Gitu. Ini begini, jadi kita tuh nggak dapat keuntungan. Nah, nih. Nah, ini Bari. Kita cuma dapat komisi dari pembeli dan penjual. Ini apa? Nah, gitu. Si Bella pasti kalau bener kita dapat komisi. Nah, ini si Bella. Mati gua mati. Mati gua mati. Mati gua mati. Mati aja. Biarin, gua berhenti aja jadi anjing. Eli dapat 15%. Dapat dari mana sih Bella? Dia ngomongin Bella, dia ngomongin saya. Ya, elah kesian apanya? Ya, aja ngomongin aja saya. Nah, ini kesurupan apa ya? Orang penyakitan, penyakitan. Ini beres. Orang apa udah mau nangis. Pasti beres. Kalau ini beres, kawin sama si Bella. Nah tuh, dia urusan nangis, dia Bella. Aduh, gue setuju. Nyerah aja, Mbak. Nyerah aja, Mbak. Pulangin aja, Mbak. Ini semuanya lagi nangis. Angin nih, angin nih, angin jadi ke galon. Angin mata lo. Angin aja terang-terangan. Kalau kira-kira lo sakit, mending lo jangan kerja. Ini yang diomongin soal si Bella, Nur. Lu biar ngerti lah, Nur kesian lah sama gua, Nur. Amir, Pak Amir ngapa? Pak Amir mah nggak ngapa-ngapa. Kekayaan memang Pak Amir, tapi detail. Iya. Angkatan, angkatannya nggak Nur? Bilangin. Nur, Nur, jangan Nur, Nur. Iya. Tuh, katanya juga jangan sembarangan aja. Lah penyakit ada yang pindah. Iya. Siapa juga udah nggak Dalam perkawinan gua, ya enggak? Nanti kita ke Jamria, panggil tukang foto, denger ada budek. Malik. Malik tukang foto budek. Tukang foto budek, RT budek, ANSI budek. Nah, supaya gambarnya terang. Lah kan, nggak mungkin gambarnya terang. Jadi susah mahaminnya. Sekarang dia budek, Iya. Panggil tukang foto, Sukobus. Disuruh foto, ngambil piring. Berwarna. Berwarna. Ah udah masalah ini gue nggak bisa main. Jadi pusing kita yang ada. Yang gede, yang gede. Si Kobus mah udah kuntet, nggak bisa digedein. Ya ampun. Ya, kalau tolongin apa? Lah udah nggak kebagian sama Pak Amir. Ah, mau ngapa pusing-pusing? Mau ngedekor Taman Jumadi. Enggak, udah pinter. Nah kalau emangnya Jumadi sebagai dekor, untuk senian topengnya bagaimana main? Ya enggak malah yang budek. Sebab Pak Amir orang kaya, nggak ada duanya di kampung bengek. Dia mengelamar nih. Kita kerja meriah. Meriah. Betul. Dari pagi sampai sore atuh nggak ada yang datang. Pak Amir, biarpun kaya, detail kan enggak. Hah? Gua biarpun namanya RT, detail ada. Bener nggak? Nggak bakal ketinggalan. Yang penting kita begini. Ya enggak? Hah? Hah? Nah, tuh. Kita aja. Yang penting bagaimana? Pendapat bagaimana ini? Dia jawabnya. Biarin nih memang udah pada. Sekarang begini Nur. Bagaimana pendapat lo? Gua berdua udah setuju mendukung Pak RT. Masa lu nggak setuju? Oh jelas, kamu pasti setuju. Nah itu bagus. Pak RT sama si Bella. Nah tuh, gua lagi ngomongnya begitu Nur. Ngapa Nur? Nah, nyaut ini. Sini si Mali bilangin Pak RT dijodohin sama si Bella. Pak Amir. Hah? Tuh. Pak Amir. Si Bella sama Pak RT. Si Bella, mengapa Bella? Ah, Bella sama siapa? Bella, palanya taruh di pacul, prak. Nah, itu benar. Berarti benar. Berarti lu bisa dong. Nggak bisa orang belah. setuju banget apa yang Pak RT jadi sama si Bella. Kita jangan kasret sama Pak Amir, dia banyak duit, taktik ada di Pak RT. Sip. Ini.